Yavi oe lea tu wale tama ia faane ene eina olo suafa tutuli o tuli vai uma masisi atu tatolima lesua fa o Yesu ia matua fa ne eneina Yavi oe hele atu ale tama ia faane ene eina he olo suafa tutuli o tuli vai uma masisi atu tatolima lesua fa o Yesu ia matua fa ne ene eina Lesua fa o Yesu ia matua fa ne ene eina Yavi oe le atua le tama Ia faane ene eina oro soafa Ia toa tutuli o tuli vai uma masisi atu tatolima lesua fa o Yesu ia matua fa ane ene eina Hallelujah worthy mighty Lord glorify your name mighty God Sana hallelujah La ei oi levi inga mapale oi levi inga si te oi levi inga e te fio levi inga wana o e to atasi o mai e ala ya Yesu ke risolo mato wali imano mato faola Hallelujah Hallelujah, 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 hallelujah. Sili, oi, mamalu, oi. Maile atulu inga e pau maile tatu. Ele oso ele la malona moto ifo. Maile atu pulanga, ile atu pulanga. Tu maui ate o ele famanu male fare tanga.
leo vi inga le nei vaenga o le tai au whala ei oe lo mātou atu whaftai le tai au fōu mo le aso fōu mātou mo e lo fōu mo lo wanga le lei mātou tu talo po kalame lau whanau le nei tai au bala au nganga pa ia Hallelujah, fai a pēle me te whina ngalo I tau ina whai mātou mani mea whai ngā ruenga. O ina vi inga I ato e whamuia I upenga ta whailangi. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ia vi ia le tua nei te au mātou ngofie. Te alofa Elena Stowers. Ia te alofa fo ilua ngau poa, te alofa ato I le anga e meo stato wainga, tiu te fo imwhaiva o wata pena iai, a wati uti e mwhaiva le nei tai au, ia anga le I ato le atua, ma ia I whamuri anga le atua I le ataimi, ma le ataimi. Ia, anga le atua, tato mofo I le asolulu, o le nei va yaso, bi ia le rei, ia ma le asolulu fo le nei masina, e fa popo fo I le awodanga le whana mo le atua, vi ia le li. Ia, o le wo il mta upule e sifuru mo le tasi o le lua le kolonito, mta upusu mo le tasi, haleluia, wo il tato utu swai tau. O le ma ele ngā lofa o paulo I le ekalesia I kolonito. Ia, o le ma ele ngā lofa, lono wingo le nau nau tai, ina iai pia wha amanu ia ngā le atua, a o iai le au unanga I le ekalesia. O lo manao ia auto ono sai teisi o le fai mua le u fai tau tuai ia tato wawa atu fai pu mua atu fai pu ono ia tato fasoa nei ta o lo manao ia auto ono sai teisi ia tau I lo valea ia ono sai mai lama ia tau a wa o ma ele ngā lofa ia te auto I le ma ele ngā e tatau I le atua a wa o uma ona o fau tane ia te outou I le tane to atasi. Ina ia moli ia te outou o le tau pou wha maoni ia keriso. Ia, o le amatangana o talano a Paulo, hallelujah. I le karesia le kolonito. I le vaenga o lona whaeloma ia kolonito, ia o aipo walau e kolonito le valeo Paulo po watili tangata la tauti o ane, wai matau le fo le karesia le le nwhaifi tau wa inga lisi teimi a mata ia o le mua kolonito matau mua. Le o isi fo mai o Paulo le isi vaenga, mo fe vai ai. Hallelujah, o kefa le isi vaenga. A Apollo le isi vaenga, a o keriso le isi vaenga. Ua tele ina faseina e pifo neva I tau tato iai faseina I tato ma tele tangata ua faseina. Hallelujah, ia nganga fasalame ia te moni a. Ia mai na ole le tato le na wa imo tato. Hallelujah, fia e falongo I le fionga pa ia le atua mo tato. Tuli mata ile me olo fina ngalo ile fionga le atua. Wa tele ina fatata alunga o tato langona mo tato manatu. Tato falongo I tangata. Ai o falongo o ia o ile tuspe fai taulo tuspe ia. O le afo isi faso o maua I le ataimi ma le ataimi. Ia, fai ma fasili ngā malosi ati. Oi, talofa Nikki Secretary han ni ia lele il nei jahau. Ioi, lea la ua fiso wa ina I manatu tele pero tala ke riso, pero tala Yesu. E o atu fai a onga pepelo, o pero feta pepelo, o ke riso pepelo, le ano no ai o tangata ua whengaso loa I mai le lalolangi ua lato tau ua veina le ingo ke riso I awala se ma awala ele tu sai. A o I tato, ua tu ina mo I tato ina I o tato whaitau le leima I o tato wawa ai. I le manuia o le afionga pa ia le atua I lea taimi ma lea taimi fasili ngā malosi. Po oe moa o te le vai ai. Uinga o tangata whafia poto mo tangata whafia hata mamai. Ia ma whaia onga se o le tuspa ia. Ia wao au ina tato ina ia tato tu mau ma ia o tato no nofo. Te ngalanga lea ima lea nganga pa ia. Tato whaalongo longo I lea nganga pa ia. Ai, hallelujah. A whai tato te le mwhaina langona lea nganga pa ia. Ele ima se me whase ina la whai tato. Hallelujah. I ia le li.
ia leo fai mai ia outou ma o lo mana o ia outou ono sai te isi ia tia u lo balea ia ono sai mai lava ia tia io tu so le o nis tangata fai mai o Paulo ele ia onga o Paulo ele ni ono tu spas ale fai mai el mata o tolu lua al kolonito anu ta o tolu o tu eva tu fo ia o tu mi tu se ta o le ia wa la ko Paulo mungion ku spas certificate diploma or MA or PA or whatever certificate o lono vingo o lo kala so langa mabafa o le doctor ka ma lo so tu spio ele ka wa nga me ya i se ka wa nga me ka ko ki o foi fela wa nga me ya wa la ma se me ka ko ki mo le fa mai Paulo ele nga ya cha uno ba tu na me hallelujah. Praise God. Wala ko long viu wala ko ia ko ka ule ia mai ia. Pa penga eu ko fa pe so ma ko fai o ma ko apostolo ma ko am. Me ka o kia. Lea fa mel fa puelua awa wa uma elenga lofa. Ya te o to ile ma elenga tatau ile atua. O mele lei mai ile atua le tala no mai apostolo fa pe fa malosi mai ile apostolo. Ina ia ile angale leio le tua ma ile pa ile tua me fai ai haleluya ile au ainga fai ile ainga le tua ona ba ai fatasi ile manuia o le tua ma ile nga o le lofa ma le naunu ta ile apostolo fa penafo ile naunu ta i talo fa sele le pen talo fa lava mi ile nei ta yao yo yang le leile atua ma ia pa ile atua i loto tai taso le mana o malea haleluya le mai awa wa uma ona o fau tane ia te o tou ile tane to atasi wa ile tane to atasi o Yesu Keriso a o itato o le tau pou fa ma oni ia Keriso ina ia momoli o e ma o le tau pou haleluya maletane to atasi le wo ofta ua ya te oto ele ai se na o Keriso lava le tane to atasi male tau pou o lana e kalesia filifilia vieleli ai o te fefe ina nei pei ona fase ina o eva ele ngata i lana tonga fiti fa pea ona fa leanga ina o tou manatu ina ia le tonu ya Keriso io a faiele ato atoa ya Keriso le ma fau le tangata a faiele ta ina ele nganga pa ia lo wolanga nga ya Keriso o lo no vinga o ostangata feseta o ostangata wa eto yo o elemena tu puri fato anga i etena hallelujah ya eva male nganga fa salabe io sawao o le ngata fa se ya eva fa le tonu le mafofau ia e fa pe na fo ipe a fa itato te le tutu maule upo le tua matato wala au ile nganga pa ia mali fa matala mai le vaenga e pe on tato ia ile fa mai o te fefe ina nei pei ona fase ina o eva ele ngata i lana tonga fiti le tano ia kolonito ia utano sa o mai atato wa o matu kolonito ale au mai fe au mo itato yo na aso e ngata ina ia o tato ia i fa manu yanga le atua fa ale ina o tou manatu ina ia le tonu ia Keriso so se taimia ele aile nganga pa ia ma o ele nganga pa ia ma fase ina itato tato o tangata e o fa ai ele malama ele mele tato tio ia lei se me ole a ele malama lei se me ole ale tonu ai lo fina ia e sila ile mana fa manu yanga ile taimi male awa afai e tala ina atu e se alwatu se Yesu e ese ile na mato tala ina atu petalia e o to se nganga ese ia se nganga ese ile o to talia po se tala lele e ese ile o mato tala ia o vaveloa ona o to ngawa ia io wai tele tangata wa umata mai Yesu
le foi wa po mai le apostol ai mai se la wina mai o le nganga pa ia ina fai o mamalosi anga fai oe fai le nganga pa ia mo malosi anga fai le nganga pa ia mo ufiso soani fai le nganga pa ia mo utaita ina I fase ina I tato pe ia on tato yai Hallelujah tele me fase ina I tato ai o tato tilo ma le nganga fa mawalalo ileli ina ia fesoa soani mai o ia I me uma o lo tato yai pa yo le nganga pa ia ita ina I tato te saba vale male tonu male fia ileli tato yaso ngatai tele ina tau faita ngatai fa le anga ma fa se ia te tato ia tato baba ai pe ina ia tonu lo tato savalinga ma ia malosi la usavalinga haleluya ila le fa to tu ai alla ia Yesu Keriso haleluya fa pelima wa o lo ule manatu ele ai se mea etasi o te titi ai I apostolo silisili a fai foi o te valea ile upu o te le valea ile iloa o lea foi ile mea o uma ona mato fa iloa atua ia te oto I ala uma I mea uma lava a fai foi o te valea ile upu o te le valea ile iloa palonga tala tuspai mai Paulo af ele ma faina aveseina lo valea ia Keriso afai o te valea ile upu o te le valea ile iloa haleluya afai o te le iloa se upu ia le tato iloa o le apostolo haleluya o le tangata o le farisaio haleluya na o wina le lei haleluya ele ai se vaeng o le tula fono le atua ele fa manuia ilo na olanga langa o ia na fa na ngoi tono le ainga farisaio na o ina o ia ile a onga farisaio ile poto le tula fono ile o onga kamiliel a faifo ila ma le ile upu haleluya a olona iloa na ia iloa le leia Yesu o talanoa ma ia te haleluya mea le upu le na te tau aveina le upu le na te fofonga ina le upu le na te muli ta ia lona iloa le leio Keriso ile ala I tamaseko ele faingo fie le ala o se ala fainga ta haleluya o le ala o le toto masa a o le ala lea na fahali a ile li ia te ia o le ala le na faamanuia mai a ile li mana iloa le li haleluya au feta lai mai ia te ia Saulo e se ale mea wa sa wa mai ia te ia le li ai faila o te le iloa le a fai o te vale le upu a o lo wiloa hallelujah praise God ai le faina fa le tonu lo o lea fo ile mea o uma ona matou fa ilo atua ia te oto ile iala uma I mea uma lava ia na fa upe fitu o faia ese anga sala ina ua fa maula lo ina wea ina ia fa maulunga ina oto awana o talia ina atu ia te oto le tala le lei ale atua male le tau via mai sa o tala le lei tau tele ia moia se tupe ia te tau tele I tau via mai ia umala ungaluenga aya le ngana ulo la ungaluenga tau vi mai le atua vi ia le li te rini pam talofa fautui le ota talofa vi ia le li praise God hallelujah for mai el apostolo no ulo la ungaluenga praise God hallelujah tote le tau via mai le ia maselima o tono para palape na mai se tupe pena mai se beva pena le ngo tele ia latu ia te utu esa ilini o tupe no walatu e momoli ia te utu le suafo Yesu Keriso pe vonto e fa manatu mo itato o umatu kolonito ale ngo tato ye nei fa so nei ta mo nei te imitato le li fa so va pesa ili ni tupe pesa ili ni o astangata a o le fasoa ina ia tupu ai lo fia ile li malota fia fatasi malota oli le faola tanga o sawi ke riso mo itato vi ile to ni tael
le afu mai bo fia e sang sala ina ua fa maula loina a we a tangwa ula to fa maula lo to mo va yala ese e sauni ai le tala le lei mo ke riso ma o walu le mea ua feta lai mai sinta nautu talafa lea awa na o tala ina atu ia te o to le tala le leia le atua malele tauia mai praise ka tele ia watu ni me ia te o to eto mai manitupe le isa fai ala unga alwenga ao oi se taimi o le ao i se ngā luenga e mo mia mai a o te alatu e whaisa lato whale i o se ainga. Ia no waru e whai. Ai tu wā ia. Aia. E upuilu ngāto le apostolo le wha mawalano i le apostolo wha pia wha marie fo i le a mi o le anga. I le anga o wanga le anga. A le anga o le tawia le apostolo. O le mo mia le apostolo se tupe po se mea au mai le nu aisia. Le anga e vai. Pa pena foi fa mana tu ya te o e ia le. Hallelujah. O le mori ingo le sa vali mal nei fi au le ata imi mal ata imi. Hallelujah. Le ata te ia fa tasi le ata au mal ata au. Ina ia fa malosia i taua. Ilo se fa malosia fa pe fa malosia tu ai fo ia main tupe pe fo ai main siaki pe o. No. O le tato wa ai fa tasi le asela o ai wala wina le nganga pa ia mo i tato wi le ata au mal ata au. Ia fa manuia atu le atua ia te oe. Fa manuia ia te au ia tupu le malosi mo le tato wola oli. E fa taunu wa ile fe au le ngā lue ngā le atua. Praise God. Pe valu. Na ogu fa oa mea aisi e kalesia. Ile fa oloanga na outalia ina ia au na atu ai ia te uto. Fa longo ia le apostol. O le tele o mea na au avatua ia te oto o mea na maisi e kalesia. Tusana ia whaoa mai pena ia au mai a isi e kalesia na anga lei mai. A sau ave wha olo aile e kalesia i kolonitu. Po ni tupe po ani mea na au mai isi e kalesia. A sau ave wha tupu aile le ngā luenga i kolonitu. Wha soa atu mo kolonitu mea ai wa inu o ni tupe o ni lava. E sau le apostolo tufa umorano whaile mata upa ia. Se i tufa atu na i whaamanu ianga ia mai le atua. Ia na angare lei mai le kalesia lea ma le kalesia. E se mana ia. Lea la e whape atu i le apostolo. Kolonito na o whaoa mea isi e kalesia. Na o maia ona o le angare lei ia te utou. Na o iai ia te utou male mativa. Sa le tinga ina se lima ia te au. A wā o mea na mativa ia au. Na whaalava ina mai ia ele au uso. Na o mai maketonia. Na o whaetete ina nei tinga ina o tau ia te au se mea e tasi. O te whaetete fo. E wa ila lewa e keke o apos wapenga. Wapena le wingo le tala leia le atua tato wa tangata vai ma tangata mkuare. Ele se me tato te a. Te nau na wii whape mo wa ise mea po se aia. Fola tala le leia le atu. Fai mai le apostol o mea o mai e isi tangata. Lea na owi lo le mativa. Lo tau mativa. Te ele i nau wa ise mea. Ele i se lima na palapala. Ele i se lima na fua i mai se mea. Ai se ala o te le talia se mea i lea te. Lea nga tau te vai. Ia whatu ae o mea mai se kalesia na o watua ia te auto ia whatu pua i lo tau halo lofa i le atua ma lo tau tali tonu i le atua o ia na te whoa i te le mai ia te i tātou mea uma i ia le li wha singa e whapena wha malo singa upo le atua ia te o le uso wha vai i le ataimi le uso tau maa muru i le ataimi ma le ataimi hallelujah praise God i ia le li Olea, o le tato iai ma le fusi ma le anganga pa ia, ua tele taimi o le anganga pa ia te i tato. Lua afe mo na tupu tau sanga, hallelujah. E te tupu ma e soifua mai, mu whaatatia atu e le atua, le mea lofa o le anganga pa ia, e ta ina i tato. Paul mea o le tato sa ili ma le loto wha mauralo, awa leva na iai o tato lima ma o tato tangata. Pēn fai mai o te tūle fai to toa ma tui atu.
o se tatala mai o te ulu fale ma te talisu. O le mana onga lea o le atua. Wa le mana whaataatia e le atua na whaamanu yanga. Wa le mana whaataatia e le atua lona o loa. A wā oe, a wā le teine lea, le tama lea, le uso, le tua fine, le tamama le tina. Ina ia awane ia ise mea tātou te mātiti vai. Ia le li. O loo ia te au le upumoni a Keriso. O loo ia te au le upumoni a Keriso. E lewa o ia au i le nei mita inu o a kaia. Ina ua ea. Ina ua ou le alofa atu e ia te outou. O loo ia te au le upumoni a Keriso. E lewa o ia ule mita inu o a kaia. Ne tasi lea aima lea nu o Koronicho. Pate nai i mele. Ke mika ai. Ioi. Tangata palase ele upo le atua nau ngai tangata e tue fia whaalongolongo e lewa o ia. Hallelujah lo mita ine e kalesia. Ia le to Koronicho. Lea avatu waifa pe nafo i tatou ina ia o tatou wa aima lo tatou tilo. Hallelujah. O le mea o lo o ia te ule upumoni a Keriso. E lewa o ia hau i le nei mita inu o akaia. Unu o akaia o nu ia i ate nai o le lau mua leo at o akaia o ate nai o akaia. I Koronicho. Le tala noa i le apostolo i lewa o ia lona mita. Ina ua ea. Ina ua o iloa le alo fatu ea. Ina ua o le alo fatu ea i ate uto. Ua sila fia e le atua. E alana mita i le apo i le nuu lea. Le ango le nuu la tau tita lia. Hallelujah. Whaalongo nu ese a ua talia le atua. Ao tangata i utai e to tonu o Koronicho. Ia e whaasasa lapa aolanga a. Le whato ona ua o le amana ia e auto no. Sila fia e le atua. Le loto e tau whai atua i ngā luenga i ate o Koronicho. Ina ia tupu le upua le atua i ate o tōma i tātou sumalua. Hallelujah. A le mea o te whaia pēr lava. Ina ia le maua ia te au se mea e whaonga. Se mea e whaonga e i lātou o e ua fia whapea atu ua lātou winga tutusa mai mātou i le ngā luenga ua mātou mita ai. Tele tangata o atu. Whaalaua kule mea tu whaia onga pipelo. Whaia onga se whautauta. Tatou whautauta i telo tangata se i el telo tangata anga i mai whaseina i tātou. Ai au tātou waba i atu i le atua. Ina i anga le lei le atua i a pa i mai le atua ma whesoa soni mai le atua i mea Ina ia taita ina i tātou. Ia i umea i le vi inga o le atua. Ia i umea i le vi inga o le atua. Ia tu mau i le atua le whaamanu ma le whaanetanga. I le suafa ma malu o le atua, le tamale atua, le alo, le atua, le anganga pe. Ia le ali. Ia le atua. Hallelujah. Awana i whaaseina i tātou. Praise God. O le mea o te whaia pēr lava. Ina ia le maua i a tau se mea e whao ngā e i lātou. O e fia whapea atu ua lātou. Winga whaatas, ua winga tutusa mai mātou. Ile ngā ruinga ua lātou mita ai. Hallelujah, tele tangata e o atu tau mwhai i a fōlinga tutusa ma Paulo. Ia lātou aio e ese lātou tala e whai i a Paulo. Lātou tau te fia winga whaatasi ma Paulo. Ai ese lātou tala e whai i a Paulo. A pēnā tau telo tangata. Ui atu wha pēnā aia. Ai ese ale me autu ia. A ola ntaita ina oile ngangpa. E te ilo lea tua whamatalanga tangata. E te ilo lea tua winga o tangata. Ia leli. Ina ia ile atua le vi inga ia ile atua le mamalu ia ile atua le whaamanu ma le whaane tanga i mea Ia leli. Praise God. Awa o ilatou o apostolo pepelo ilatou. Ole au whainga ruenga ole
waliua ila towe ila toma apostolo a Keriso ia le tele langa le otala ele mfaitse se tala Yesu e o atu Keriso pepelo ilo ngo e tele tangata yo mai malfa ole ia e fa uta ma o fa uta tangata fa ole la yo taf e o mai o ila to o Keriso ia e se le o langa la to te ola se me la to te fai ele vi ia ile atua ai vi ia ila to lava yo la to winga ma mela la to te faia ia leli wa tala wa tila ngai be sio tato ainga haleluya tino liu tuala ia lo panuna se woti unga haleluya tele atalofa ia leli terini pam fa manuia le to nei tayao te tato te ili mta upules ese fulu o le tato te fa longo te le tangata hallelujah awama to te fa ma oh praise God hallelujah lua al konito mta upu ese fulu ma le tasi o le melea ua mfaia o te faia pe alaba ina ia le maua ia te au se mea e whao ngā e ilato ue ua fia whapea atu ia te ilato ua winga tutusa ma i mātou wile ngā ruenga ua lato mita mitai a wā o ilato o apostolo pepelo ilato o le au whai ngā ruenga ole ua liua ilato e ilato ma apostolo hallelujah a Keriso ia na tele mele o ia te mine ia le li ia to ia konito mo bai le o mai tato tu sile tu spaia ina ia o ina tato o le uso mal to fine o to mama tina au ona le tu au nei pe tato o istanga te fa o le wingo le fingo la to ngawenga la to te tau fai mai le tanga le wingo le poto la to tala mana to upu au watu fa ono atu ni tu si pasi ele ka u nga me ku si pasi ke le ka u so wor se a se fa fi au fa pe nga o ngai fia talo fa Marita Crichton hallelujah talo fa ngoi ivi ele ele ta u na me ta u fa nga le yo le mafu fa mo yo tatu lo le hallelujah le atu le tatu ti au na ai ele o se atu tatu e o su e ni tatu mea hallelujah le mena ta o le mata pe o le langa o tangata nei vi ile hallelujah praise God ele se me foi le e o foi a wa o satani lava wali ua o ia ma angelo le malama ia fa pe o le akala o satan vai anta to lo ai satan tau foi ele ua io le angelo le malama na ese mal no foi ale tato lo no studi ese mal no foi sa ulo paka kuma ila lo ingi manguleanga ele mea le na sao ya eva sao a faila le sao satani ya ti oi e un ma se nga pai e un no ma so wi lo le yo Keriso alo tato tangata manu malo tato ko tangata u fa manu ya ina o tato ko tangata le manu malo tangata le atua hallelujah ta ina i tato le toto le tama i mamo le sa no satan fia sau satani o yo se angel fa pe ngale o me kangaka o mai kangaka pe o kangaka le mala anga o me pongi sa la wi mai o vinga yo satani tam foi me satani e fa le anga hallelujah le ekalesia le atu o le nei ele se me atele pe aliua ma au o le nei ele se me atele pe aliua ana au ona peise i o au ona ia akanga ia leli ua mai fapea ele o langa le satani le ka alo mai ka kai hallelujah praise God o au ona le amio tonu ila to o lola to unga e tusa mala to unga luenga o le unga leo ila to wia au ona ia leanga hallelujah e tusa manga luenga la to te fai pa pena fo il no kolito hallelujah pe en fa malosi mele upole to nei foi
o te whai atu aua ne i manatu mai se tasi i a te au. O le valea, o le valea au. Ai a whai o lea, ia tala ina mai au e outou. Ia tala ina mai au e outou peise vale. Ia talia mai au e outou peise vale. Whanau. Ai se le mange, kako karia pia i le vale le a. Langa le vale le tau tuala mai suafa o Iesu Keriso. O le vale na whaeloa ia Iesu Keriso. Le fa mai karia mai a. Koronito. Tau na tau talia mai au e peise vale. Ni ia le atua. Se ia o mita ane te isi. Wa le menga ke mika o ka u whaale ngaina. Mana ia tau whaale ngaina e te oli a oia i le. Suma le fitu, o la ue whai atu i nei, o te le whai atu i le la. O la ue whai atu ai nei, o te le whai atu i la lele. Ai peisia i o whaabalea i le nei whaamalosi i le mita. Ona ua mita nisi e to atele i la le tino. O te mita ai foi. Praise God. Tele tangata e mita i le tino. Hallelujah. Lo mimika ngā ngu whasawā e kalesia ale ali. Lo mimika ngā ele ia se singa ku i hei kusi e alu e whasioki ka ngaka. Aise a kele o le mimika. Hallelujah. Aya, tangata neu whaati le talanoa ate utou. Tala le ale apostolo. Praise God. Ai ese la o mita ina ua au i loa le li. Mana ia pe mita ina ua i loa le li. O le li i ua ia whaia mea sili mo i tātou. A wina mailo nalo pele. Ina ia tongi o lai o e maa u le tangata angasala. Tātou mita la i le li. Tātou mita i le li i le au no. Praise God. Alo tātou mita li tele o meo le lalolangi. Ia ngā arkako uo i se oli. Mai tuspa ia tala Isaia awana i mita le poto i le poto. Awana i mita le malosi. Awana i mita, hallelujah. Le mau oa i ana oa. Mita ia Yesu. Mita i le ali. Mea umo lau whanau manguia mimika i le ali. Ia e mimita ma e whapeane oi whaaftai i le ali. O oi wa e whamanuia i lau whanau. Ke le au ka awale oi whaaftai mimita i le ali. Whaaftai i le atua wana au maia se taavale maa. Whaaftai i le atua wana mai se povi maa. Mi mita i le ali wana au maia se whanua mo oe. Aleluia, awe te mita. Ia vi ia ai oe. Ia e mita i mea uma. O mea na au mai le ali. Awa oe malo ainga. Mita le ngā ruenga le atua. Haleluia, o wha a upenga ina i tātou i le atua. A upenga o le tau o lo tātou tau ini. Ele whaale tino e whaale anganga. Tātou te mita i le atua. Si ilo tātou mita. Leo langa fo ile no fo atu nei whaifiau. Se o langa mimika. Aya, mimita ile malamalama. Ai ina ua au malamalama ma aulo au ke mimika. Whaau aula lo mimita. Awa o ki pia mwhasa kaulo le mimika ile o langa ngenga ia vi ia au vi ia kangaka. Vi ia lo ainga, ia vi ia le suwafa e to atasi o le atu. Le mimita i le apostolo. Ona ua mita nisi e to atele, hallelujah, i le tino. O te mita i fo. Ia le mika paulo i le tino. Le whabai sa o mika i fo ilanga kele mea ngao o ia kia ule leile a onga. Mai paulo e sili a una i tumato tupulanga ato a mato woli a onga tu lafura wa ua outou ono sai ua outou ono sai ma le fia i e vale lea o lo popoto outou ia le falongo ua outou ono sai ma le fia i e vale lea o lo popoto outou ia le atua io i tangata fa vale valea ia le wa o maltus pa ia o tu apostolo ia le wilo ai to popoto ina u hallelujah praise God ina u to lo le li ato be pe tangata fa vale valea lai feo i male vale hallelujah praise God male valea io la to ola fa fia sili fa fia mi otonu fa pena awa u to ono sai pe afa polonga ina mai se tasi ya te auto
Awa ua outou ono sai pe a whaapolonga mai se tasi ia te outou. Pe a aina outou e se tasi. Pe a ave e se tasi ia outou mea. Pe a whaamaualunga se tasi. Pe a pom atu se tasi ia te outou i o outou mata. Haleluia. Ia leo outou i lole meta o le mita mita. Haleluia. Tātou te mita ai o a mea whaamaualunga pea o. Whaamaualalo. Whai o matangata sao. Ai whai o e matangata se. Whaasese au. Ai whaasao pea tangata la. Ia leli. O Yesu Keriso ele se mea e se ai o ia. Aia. Na whai o ia matangata valea. Na whai o ia matangata se. Na tautau le sātau. O le ata o le tangata seu whaatautau wina le sātau. Aia. Aina ia whaasao ai ta ua. Na maliu le sātau. Lale wanga i atu o ia lale wanofo i le itu tamatau o le atua e whaavavau. Hallelujah. Alele wa sao i ta ua. Au fe ono fo i tangata sa whaase. Lale ua whaapale ina ma whaea ina e le atua. Olo na suafa e sili sili i suafa uma. Vi ia le li. Pei o te mae whai atu. Hallelujah. Fai o pulea lua sumartasi pei o te mae whai atu. Ua le lama lo mātou malosi mātou te whai ai whapea. Ai se mea e wha malosi ai se tasi. O te whai atu male valea. O te wha malosi ai fo. Vi ia le atua. O e peru e ilatou. Wa ufo ilea. O Israelu e ilatou. Wa ufo ilea. Praise God. O whanau apero amo e ilatou. Wa ufo ilea. O au auna e ilatou a Keriso. O te tautala whapei o se vale. Ua sili au. Ua sili ngā luenga. Ua matua tele ia saulo le la tato wanga ia toa i. Ngā luenga o a me whamete ngāto o lato o e peru po lato Israel. Wa ufo ile Israel. Wa ue iei mea umoi whaatua tuanga ese ia. I ia leli. Ia angale leile atua whaamanuia atu atu. O ati ngana o le apostolo o ame o mai apostolo o ufo ilea. Mea umana o mai tala i mai ai ia tūlanga tau e peru tūlanga e lato. Hallelujah. Ai lato te le i feiloa i mai Yesu e pe. Na o sawa ia Yesu. Na o sawa i le ekalesia Yesu Keriso. Na o whaaleanga le ekalesia Yesu Keriso. Ia ale nei ua whaia umatangata ina ua maua o e Keriso. Whaali mai Keriso ia tau. O tele o toi popole i se isi mea. Tele o popole i se poto whamailan tala i le ekalesia i Filipi. Hallelujah. Whaali ele mai le poto o Filipi. Hallelujah. Whaali ele mai le poto whamai ota mea nā ia tau. O le poto na umasili atu le poto ina ua maua Keriso. Hallelujah. O poto na mea umana ufai ma balea i luma i le apostolo isa ina ua na maua le poto ma o le poto i aile ono sa i le poto i aile wha maoni. Hallelujah. Le poto lea. Hallelujah. Ui maiti ngā mawhainga tā. E pe ona i aile na tala ingo. Le whaalea ngaine tangata a watili ina malos. Hallelujah. Wa faa se maitangata. Ai atili onoro. Tu lafo ina o ie tangata. Ai atili ai ono fia. Whamunu ia lea tua ia te oile neita e au. Tai iai o le ma ele ngā o le apostolo. E mo mia le ma ele ngā o lo utangata mala utangata. A o tai iai i le neivala awina o ita ua i le upua lea tua i lea taimi ma lea taimi. Whamunu ia mai lea tua ia te oile a inga i lana upu le neita e au. Fo i le vi inga i lea tua le tama lea tua le alo. Lea tua lea nganga pa ia o na o Yesu. Manuia fufuango le nei aso. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.